Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamuna amanami, inanami, hahaanggi pinaribot, las ma rohanta di ombas partingkian Minggu sadari on, di na boi hita pungu di na laho pasahathon pamujionta dompak Debata. Jala tajangkon ma hatana, i ma na tarenet sian Jesaya bindu 42, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 9. Songon on ma didok disi, saluhutna ma hita paihut-ihuthonsa. Ida ma naposongki na hutogu, na hupillit i, hasudungan ni rohangku. Nunga huampehon tondingku tu ibana. Tariashononna ma uhum tu angka bangso parbegu. Ndang joujou ibana manang pangearonna soarana, jala ndang patubegehononna soarana di alaman. Arung naung marosak i ndang laos ponggolhononna, jala sumbu na marnehetnehet i ndang laos intopanna. Hombar tu hasintongan tariashononna uhum. Ndang olo loja ibana manang mandate, paima dipahot uhum di tano on, jala angka pulopulo mangkalungunhon patikna. Songon on do hata ni Debata Jahowa sitompa langit dohot na parhebakhonsa, na pajarar tano on ro di angka suansuananna, na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna, dohot tondi tu angka na mardalani disi. Ahu, Jahowa na manjou ho marhitehite hatigoran, jala Ahu manogu tanganmu, sai ramotanku do ho, jala lehononku do ho baen bangso parjanjian, bahen panondang di angka parbegu. Mamuha angka mata ni halak na mapitung, paruarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Ahu do Jahowa, i ma goarhu, jala ndang lehononku hasangaponku tu na asing, manang hamuliaonku tu angka ganaganaan. Panurirangon angka sian na robi, ida ma, nunga ro, jala angka nambura Ahu do paboahon, tagan so martumbur dope nunga hupatubegehon tu hamuna. I ma sahatna. Horas ma di hamu amang inang. Porsea do ho amang inang, tung santetek ilu na marabur sian simalolongmu, tangkas do i sahat tu tangan ni Debata. Porsea do ho amang dohot ho inang, tung aha pe na pinarungkilhonmu di pardalanan ni ngolum, ndang hea i lias sian parnidaan ni Debata. Sadia godang ilu na maraburan sian simalolongmu di na laho manghamonanghon ngolu on, dohot hinabalga ni parungkilon na niadopanmu di bagasan pardalananmu di ngolu on, ndada hea lingkang i sian paretongan ni Debata. Molo sude do hita amang dohot hamu inang mangkilalahon i, ra pos do rohanta tu dirinta. Pos do rohanta di haporseaonta. Pos do rohanta di Tuhanta. Jala pos do rohanta di tangiangta. Amang dohot hamu inang, ndang parsoadaonta, boi do hita marsorminan tu dirinta ganup marsadasada. Ise hita? Alai hombar tu panandaionta ganup tu dirinta marsadasada, sude do hita mandok di bagasan partingkian on, ndada au na tumangkas mananda diringku. Alai Tuhanki do na tumangkas mananda diringku. Molo hutanda pe diringku di adopan ni Debata jala tumanda Ibana maradophon au, hombar tu partinandaanna do. Umbahen na gabe dipaloas Ibana au taripar sahat tu bona ni taon 2026 on. Kita Tuhan hantarkan memasuki awal 2026 ini, sekalipun kita mengenal diri kita siapa di hadapan Tuhan, tapi kita percaya yang lebih kenal dengan diri kita adalah siapa? Yang lebih kenal dengan diri kita adalah Tuhan, dan justru atas penilaian Tuhan terhadap diri kita lah, makanya Tuhan memperkenankan diri kita pada hari ini mengawali tahun 2026 ini. Amang dohot ho inang, ho ma na mamboto sian sude rumang ni pardalanan ni ngolum. Adong dope sangkimpal nai las ni roha di ho laho mardalan? Masih adakah segenggam harapan bagi dirimu, kekuatan yang membuat engkau optimis? Masih adakah segenggam atau secercah harapan di dalam hatimu pada hari ini sebagai orang yang percaya terhadap Tuhan, bahwa hidupmu di tahun 2026 ini akan semakin baik, bahwa hatimu akan semakin dibaharui, bahwa segala sesuatu yang kau inginkan dalam kehidupan ini, Tuhan akan wujudkan itu di dalam semangat yang bersumber daripada diri-Nya? Amang dohot hamu inang, tung sapohul pe i, mardalan ma ho. Tung sapohul pe i, pangkirimon na mian di bagasan ho i, di haposoonmu, di hatuaonmu, di hinagodang ni angka persoalan na niadopanmu di bagasan partingkian on, berjalanlah. Dan kau harus meyakini, melebihi perhatian sesamamu manusia, ada Tuhan yang memperhatikan dirimu senantiasa dalam proses perjalanan kehidupanmu. Amin. Amang dohot hamu inang, arung na umarosak i, ndang loasonna, ponggolhononna. Sumpu na marnehetnehet i, ndang loasonna, intopanna. Hombar tu hasintongan, tariashononna uhum. Amang dohot hamu inang, arung na umarosak i ma hita nuaeng sude. Ndang adong hita, amang dohot hamu inang, na boi menjamin tu dirinta kita bisa berdiri tegak untuk tahun 2026 ini. Ndang hea boi jongjong arung na marosak. Sedikit angin, molo pinajongjong arung on, hombar tu alogo i do pardabu ni arung i. Aha do ate bahasa Indonesia ni arung? Lului hamu annon i, loja mangalului. Ndang bulung, ah, hamu pe. Arung, dia seperti bambu itu kecil. Dan itu biasanya tempat lilin ketika Natal. Tapi mungkin tadi bahasa Indonesia bambu dibuat, tapi mungkin bambu kecil, ya mungkin seperti itu. Alai amang dohot hamu inang, songon i do hita nuaeng sude. Adong na marosak. Sude hita, nang pe berbeda-beda hita di bagasan partingkian on, di profesinta, di ulaonta, di tingkat perekonomianta, di hahipasonta, di sahit na adong di hita, di ilu-ilu na taadopi nuaeng, di engkel na mambahen hita marlas ni roha, hinorhon ni angka pasu-pasu na tajalo di bagasan pardalanan ni ngolunta. Alai retes do hita saluhutna. Sangat rapuh. Kita semua rapuh. Tung boha pe amang dohot hamu inang, na tarajumi adong di siamun hapirangta na menjamin ngolunta, asuransinta, depositonta, dohot angka pangkat na adong di gellengta. Tapi kita harus mengatakan, Bapak Ibu, saudara-saudara, Tuhan, aku rapuh. Ndang tarbahen ahu Tuhan dirgak jongjong, molo tung dipataripar Ho ahu sian taon 2025 tu taon 2026. Aku rapuh, Tuhan. Saya rapuh. Saya bisa jatuh. Alai amang dohot hamu inang, ingot hamu ma hata ni Tuhanta na mandok di bagasan turpuk on, ndang laos diponggolhon. Hebat. Ndang laos diponggolhon. Api na marnehet-nehet i. Iboto hamu do api na marnehet-nehet? Hea do bereng hamu lampu gas na naeng habis miak? Oh, inda, saya inda beli. Manang songon kareta naeng habis miak. Marnehet-nehet. Sipata hira naeng marjillam. Sipata mate. Auk songon i nuaeng ison. Songon i do tehe kan? Apakah kita semua pada saat ini, Bapak Ibu, seperti itu kan? Hamu angka inongku dison. Adong do hamu nuaeng na mangadopi songon i? Na mangadopi amanta di jabu, na mangadopi gelleng, dohot mangadopi keadaan di ekonomi. Mellep. Alai tompu galak. Mellep muse. Alai persoalanna ndang torus mintong. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Ndang hadodoan da bah. Molo nirimangan, boha pardalanan ni panghobasion i di tonga-tonga ni huria i? Songon i do na niadopan ni angka sintua on. Jala sipata ndang tarbahen manggurithon i. Jala sipata ndang tarpaboa-boa i. Na boi manuri-nurihon i holan tondi niba do tu adopan ni Debata. Ida ma naposongki, Pandita Silaban i, naung hutobu i, naung hupillit i hasudungan ni rohangku. Ida ma amang sintua Sianturi on. Toga torop na hupillit i, na hutobu hasudungan ni rohangku. Amang dohot hamu inang, godang do na tarjou, alai otik do na tarpillit. Ai sipata sala hundul, sipata sala jongjong. Tarsongon ilustrasi naung somal binegemuna i do i. Adong dongan tubungku marga Silaban parparsoburan. Ulaonna manogu-nogu horbo. Molo adong parpesta jala horbo dibaen na gabe juhut ni ulaon on, dituhor ma i sian Borbor manang sian Lumban Rau manang na sian Paridian, ibana ma manogu. Alai sai diboan imana ma anakna sada manogu horbo on, manaruhon horbo on sian panuhoranna tu na manuhor. Mardalan ma nasida padua rap dohot gellengna i. Oto ni na duaan. Ba ia nangkok nian sada tu ginjang ni horbo i. Asa boi nasida marganti-ganti. Toho tahe, inna roha ni si Laban on. Nangkok ma jo amang, au pe manogu horbo on, ninna. Lewat nasida sian sada huta. Tung so dibotoan do adat. Laos dipaloas ma amongna i manogu-nogu imana. Imana nangkok di ginjang ni horbo i. Toho tahe, inna roha ni imana. Turun ma jo gidan, au ma nangkok, inna. Lewat nasida sada huta. Tung so apasi do roha ni amanta mangida gellengna i. Laos gellengna i ma isuru manogu-nogu horbo i. Imana nangkok di ginjang ni horbo i. Toho tahe, inna roha ni imana. Nangkok nasida padua. Tung so adong do utuk-utuk ni na duaan. Nangkok nasida tu ginjang ni horbo i. Laos olo do nasida menyiksa horbo i. Holan palaja-laja nasida padua, ninna. Songon i ma ngolu on. Ndang holan tu hami, songon i do nang tu hita sude. Alani i amang dohot hamu inang, ndang tarbaen sonang mardalan hita di hasiangan on molo ingkon memenuhi keinginan ni halak. Ndang tarbaen sonang pardalananmu di portibi on molo ingkon memenuhi kesenangan orang lain. Alani i amang dohot hamu inang, ndang halak na asing na manontuhon nilaimu. Ndang halak na asing na manontuhon ise ho tu dirim, tu gellengmu, suang songon i tu adopan ni Debata. Antong amang dohot hamu inang, na dipillit Debata do hita sude, na ditodo Debata do hita sude, hasudungan ni roha ni Debata do hita sude. Jala ndang holan i, hita naung ditogu, dipillit, hasudungan ni roha ni Debata, pamanat hamu di ayat na mangihut, ingkon ramotanku do na hupillit i. Ingkon ramotanku. Amang dohot hamu inang, marhua do hita dipillit? Na parjolo, hubuat tu turpuk on, asa sude halak na manghatindanghon porsea dirina tu Debata, saut ibana na gabe hapeahan ni padan ni Debata. Itu yang paling indah. Ada pemilihan secara khusus, ada pemilihan secara umum. Tetapi saya harus mengatakan, semua orang Kristen yang telah mengaku dan menerima Kristus itu sebagai keselamatan bagi dirinya, dia adalah dipilih. Ndang anak hatoban be hita, alai nunga gabe anak mata. Molo dipillit Debata hita, ditogu, hasudungan ni roha ni Debata, diramoti Debata, dijagai Debata. Alai aha ma ulaonta na parjolo? Ulaonta na parjolo, amang dohot hamu inang, asa saut dihangoluhon, dipangkilalahon saluhut jolma na manghatindanghon dirina porsea tu Kristus, gabe saut ibana hapeahan ni padan ni Debata. Amang dohot ho inang, hita sude dison, boi do dipangkilalahon ho saut tu saonari adong padan ni Debata tu ho? Hamu angka inongku dison, keluarga-keluarga yang masih produktif, kau punya anak sekarang dua. Coba nanti malam ketika anakmu itu telentang tertidur di kamar tidurnya, kau lihat anakmu itu dalam-dalam, lalu tempatkan dirimu sebagai orang yang berdoa. Tanyakan kepada Tuhan, "Tuhan, anak yang Kau titipkan yang tiga ini bagi diriku, aku tahu ada janji-Mu yang begitu hebat yang akan Tuhan lakukan bersama dengan kehidupan saya, dan itu akan saya tunggu." Amang dohot ho inang, i do pangkirimon. Ai na mangolu do hita, amang dohot hamu inang, di bagasan pardalanan ni ngolunta tumopothon na tahirim i. Aha do na tahirim i? Surgo i, Sambolonta do i, ndang adong be siaeon disi. Itu. Alai ingkon dohononku do tu hamuna, ada secara pribadi janji Tuhan. Bungkas ma ho sian tano hatubuanmi, tu tano sipatuduhononku tu ho. Ndang disungkun si Abraham, tano na dia, berapa kali berapa, di kecamatan mana, kelurahan mana. Tidak. Pergi. Hamu angka anggingku dison mahasiswa, tanya kepada Tuhan pada hari ini. Kau telah dipanggil dari Sipiongon, kuliah ke tempat ini. Dan kau akan diproses. Dan biasanya proses itu tidak nikmat. Tidak nikmat. Dan kita biasanya diproses di dalam kondisi yang menyakitkan. Tapi seiring iman yang boleh kita pergunakan memenangkan proses pembentukan itu, kita akan menjadi kuat dan tahan banting untuk mengarungi kehidupan yang akan datang. Alani i amang dohot hamu inang, ulaonnami songon parhalado di huria, ulaon ni Mesias i, hamba yang menderita, Ebed Yahweh, apa? Datang untuk mewujudkan berita keselamatan bagi semua orang. Bahwa semua orang harus sadar ketika Tuhan memanggil dirinya, ada janji yang indah yang akan diwujudkan bagi hidupnya. Dan silahkan dia meraih itu dengan iman, dengan cara Tuhan. Dan dia hanya membukakan hati dan pikirannya. Boha ma bahenon di na laho paboahon i? Ndang joujou ibana manang pangiaronna soarana, jala ndang patubegehononna soara di alaman. Bukan cara histeris. Tenang, silent, pasti. Cuma benda denggan on pe, gak usah berkoak-koak lah. Kalau mau melakukan yang baik di gereja ini, lakukan dengan diam. Itu baru hebat. Amang dohot hamu inang, marilah kita, Bapak Ibu, saudara-saudara, melatih diri kita untuk itu. Ndang adong hita, amang dohot hamu inang, na sempurna. Di panjouon ni Debata di hita asa ungkap rohanta di na laho mambahen pembaharuan, di na laho pauliulihon, di na laho padimposhon, di na laho padengganhon. Tetapi Tuhan memanggil Yesaya dalam nats ini, karena kebetulan nats ini adalah di konteks Deutero Yesaya, konteks pembuangan waktu itu. Baen ma, amang. Huboto do tangkas. Tudos do songon arung naung marosak bangsongkon. Tudos do songon api na marnehetnehet bangsongkon. Hujou ma ho, amang Togatorop. Hujou ma ho, amang Sibuea. Paboa asa diboto bangso on, adong padanku tu nasida na ingkon hupasaut. Alai ingot, pasahat ma i sian holong ni roha, sian kelembutan, bukan dari segi hal yang bersifat anarkis, tapi penuh dengan kekerabatan, penuh dengan persaudaraan. Jangan pernah engkau membenci orang lain, dan jangan pernah engkau dendam. Ketika engkau melakukan kebaikan itu, jangan pernah lakukan kebaikan itu berdasarkan kebencian. Alani i, amang dohot hamu inang, sebenarnya pembuangan yang sedang dialami oleh umat ini adalah pembentukan hati. Jadi hujaha na poda di buku, hati kita ini ternyata adalah dapur kehidupan. Dapur do. Amang dohot hamu inang, dipastikan kalau hatimu baik, kau akan memperlakukan orang dengan baik. Itu mutlak. Saulak nai, amang dohot hamu inang, hati kita ini adalah dapur. Apa yang bisa kita makan, apa yang bisa kita cicipin, apa yang bisa membuat kita hidup dengan nutrisi yang cukup, tergantung dapur. Ketika dapur tanah hati kita ini beres, maka kita melihat orang beres. Nang pe sahira marhusipi halak an lewat iba, ndang hita na tinaringotan ni, na manaringoti arga ni cabe do i. Jangan terlalu sensitif begitu. Dan kalau kita memiliki hati yang beres, maka pikiran kita juga positif. Sekalipun sepertinya bersifat negatif, kita akan berjalan positif. Mampangkorhon ma es krim na niallangmi. Mampangkorhon ma saksang na niallangmi. Mampangkorhon ma sipanganon na niallangmi. Alai amang dohot ho inang, molo tetap do hatimu tidak beres. Yang kemudian, Bapak Ibu, saudara-saudara, bagaimanakah hati itu dinilai beres atau tidak? Apakah upahmu? Ketika engkau melakukan kebaikan terhadap orang lain, maka kebaikan dia balaskan terhadap dirimu. Kau tidak punya upah. Tetapi engkau akan berupah ketika orang lain melakukan yang tidak baik terhadap dirimu, tapi engkau melakukan kebaikan. Maka di situlah hatimu diuji. Alani i amang dohot hamu inang, dipangido Debata sian bangso na tarbuang on di hatiha i. Karena mereka ini memiliki ciri khas yang sulit untuk diperbaharui, yaitu adalah apa? Bangsa yang selalu keras kepala. Amang dohot hamu inang, umat ini memiliki keras hati. Jadi molo karas roha ni jolma, aha ma na boi suanon disi? Aha na boi suanon disi? Molo karas roha ni jolma, na denggan na nidok tu ibana, dohononna do i na roa. Jala jamita on pe, boi do dilala rohamuna on gabe muruk. Jamita on pe, boi do dilala rohamuna on gabe na menghakimi. Tapi ketika kita memiliki hati yang lembut, kita akan mau ditegur. Alani i amang dohot hamu inang, ia si Maria, dipeop do hata i, jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mendengar firman ini bukan menghafal, Bapak Ibu, tapi membuka hatimu. Apalagi di zaman saonari on, pandita so boi teguron. Unang ma jo dok sintua, pendeta nggak bisa ditegur. Karena dia merasa bos. Na mangihut amang dohot hamu inang, banyak perdebatan sekarang. Yang satu memilih ayat, yang satu lagi memilih ayat. Lalu ayat kebenaran mana? Yang satu memilih ayat, yang satu lagi memilih ayat. Lalu kehadiran Tuhan di mana? Kehadiran hati di mana? Keberkenanan kita mendengar, mendampingi orang lain, membuka hati kita kepada pergumulan orang lain, mana? Alani i amang dohot hamu inang, molo hubaen istilah i, dia buang ini umat. Supaya umat ini jangan selalu mengeraskan hati. Mansai godang ayat Bibel i na boi dikutip, alai palelekhon do jamita on. Ai jamita na pinarhagiot ni jolma nuaeng na pagiot-giot pinggol na ma. Tabo jamuta ni Pandita Silabaniba, holan na mengkel iba di benda. Laho ma hamu tu sana, lului hamu parlawa. Yang kedua, Bapak Ibu, saudara-saudara, Tuhan memperkenankan umat ini terbuang supaya memang tidak tinggi hati. Dan yang ketiga, Bapak Ibu, saudara-saudara, supaya jangan iri hati. Sikap mabarbar ni hajahaton na masa di Bibelta i amang dohot hamu inang, iri hati. Lihat itu perjalanan Yusuf. Lihat itu perjalanan Kain dan Habel. Ini semua persoalan iri hati. Amang dohot hamu inang, di taon 2026 on, marhite gogo na sampulu i, jala holan gogo na sian Debata nama na boi tapangasahon. Boi do hita memperbaharui diri Supaya kita mengikis kekerasan hati kita. Bodo amang dohot ho inang, tapamago jo. Kalau bahasa Batak agak kasar, bahasa Indonesia aja lah saya buat. Kekerasan hati kita itu. Ginjang ni rohanta i. Amang dohot hamu inang, dohot iri hati. Na berikut muse do imana, jangan suka menyimpan amarah. Kemudian cinta akan dunia ini. Amang dohot hamu inang, ingkon ulahonon ni naposo, na tinodo, na dipillit, na diramoti sinangkiningan i ma i marhite halambohon. Ndang pola ingkon berteriak-teriak di jolo ni gareja on. Tetapi dengan cara tersendiri, itu dia kerjakan. Di hamu angka dongan sintua, mulai minggu na naeng ro, holan olo laho hita sude senyum sapa tu ruas on, masuk. Tamba do pelean i. Na olo do ra ruas on, holan mamereng bohi ni pandita i pe iba. Memang agak seram do bohingku inang dohot hamu amang. Alai anggo rohangku seperti Hello Kitty do. Na humaksud disi bukan berteriak-teriak, bukan secara anarkis, tapi bagaimana tahun 2026 ini untuk melakukan sebuah pembaharuan supaya semua orang yang bertemu dengan kita sadar bahwa dia adalah orang yang dipilih Tuhan, bukan lagi sebagai anak budak, alai nunga anak-anak yang istimewa. Kita dipakai Tuhan berperan untuk itu melalui apa? Senyum. Pangkataion na lambok. Kemudian berpikir positif. Jadi molo berpikir positif, na kemudian muse imana marroha na lambok. Molo songon i songgap pe iba, i ma amang da. Asa tingkos na hata do mangalo hata. Ai adong do na jolo songon i sekjen ni HKBP. Setia adong persoalan na ro sian Pagaran, ro tu aha, tu kantor pusat. Pahundul hamu ma jo pandita nami. Daong, daong. Ai nga songon persoalan. Daong, pahundul hamu ma jo. Mangkatai jo hita do denggan. Nunga nga denggan naeng parhundulmuna on. Antara hamu na marbada do kiri kanan. Nunga, martangiang ma jo hita. Martangiang. Dung martangiang, baen ma amang. Parpur, parpur, parpur. Bah, i do. Bo. Amang tahe. Baen ma jo muse. Parpur, parpur. Bo. I do. Bah, tahe. Mansai borat do persoalanmuna on, bah. Alai pos rohangku sidung do on. Asal ma olo hamu mangungkap rohamuna be mardame. Martangiang ma hita, mulak ma hamu inna. Amang dohot hamu inang, memang ndang taralo angka natuatua na jolo. Nggak terlawan. Amang profesor nama sebenarna donganku mardiskusi taringot tuson. Boha do portibi on amang profesor nami 30 taon na naeng ro? Marhite na so olo be nuaeng sundut na umposo manjaha. Marhite na so olo be nuaeng sundut na umposo bergumul. Mereka hanya berorientasi ke mana? Ke hasil. Tidak berorientasi kepada proses. Yakinkah Bapak Ibu, saudara-saudara, 20 tahun mendatang tidak ada lagi penatua. Semua orang nunga tu AI do. AI. Mau nulis skripsi, mau nulis tesis, mau ngapain, mau buat khotbah, semua. Amang dohot hamu inang, saudara mau cari khotbah yang bagus, buka. Buat aja ayatnya, kau akan dikhotbahi. Jauh melebihi khotbah yang disampaikan oleh siapa? Khotbah yang disampaikan oleh Pendeta Silaban ini. Tapi ingat, sekalipun itu lebih hebat, ini adalah persoalan pergumulan hidupku bersama dengan imanku. Dan itu saya alami dan saya menangkap. AI tidak. Amang dohot hamu inang, jadi memang unang pola berteriak-teriak ninna. Dung i amang dohot hamu inang, bangunlah solidaritas terhadap dirimu sebagai orang yang terpanggil. Tama manat ma amang dohot hamu inang ayat 7 i. Mamuha angka mata ni halak na mabitung. Paruarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Ketika engkau membangun sebuah kepedulian dalam hidupmu, ingatlah, roh kemujizatan itu akan berpihak terhadap dirimu. Diboto hamu do lapatan ni? Alana bahasa Indonesia hubaen. Alana au pe hurang pantusi. Ketika engkau andorang diungkap ho dirim, mamarrohai donganmu angka na di lampin i, angka na so mardiha-diha i, ingot ma, songon halak na porsea ho maradophon Debata, gabe martingkat do Debata di na laho pasahathon tondi ni, tondi ni halongangan i. Roh kemujizatan itu engkau temukan. Alana amang dohot hamu inang, kepedulian tidak dibangun dari ketersediaan. Ndang boi dohononmu, nion hepeng, huurupi ma ho. Daong, ndang na mangurupi i. Ini ada uang, saya akan bantu. Bukan. Dan kalau itu yang menjadi dasar orang lain perhatian sama dirimu, kau keliru. Makanya orang pintar mengatakan, ketika hidupmu terpuruk, ketika engkau menghadapi duka yang paling mendalam pada hari ini, temuilah saudaramu yang lain. Ketika dia peduli terhadap dirimu, itulah temanmu yang paling setia dalam kehidupan ini. Dia peduli dengan kamu, bukan ketika engkau bisa makan, bisa minum, bisa engkau berikan apa yang dia butuhkan. Dia datang terhadap dirimu ketika engkau tidak memiliki apa-apa, telanjang dalam kehidupan ini. Dia bukan malah terhibur, dia malah terbeban. Tapi dia mau menangis bersama dirimu. Itulah teman yang hebat. I do muse na nidokna di turpuk on. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i, lan angka na asing. Ise do ale-alenta? Na so olo. Ise do ale-alenta? Na so olo muba i. Ale-ale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Boi do edami ale-ale? Tor marpingkir inang na markacamata, edangku na dia do nuaeng ate, inna. Siampudan i do manang na sipetonga i. Alai amang dohot hamu inang, ndang adong. Ingkon mardongan do hita, ingkon. Tapi itu hanya rumus yang saya katakan tadi itu. Alani amang dohot hamu inang, ndang adong ale-ale na sumurung, so ganda ma ise? Pandita Silaban. Boi do hita amang dohot ho inang di taon 2026 on peduli, ndang pola ingkon sai laho hita tu penjara. Ndang pola ingkon sai pas songon na di turpuk on. Tapi kita membuka diri untuk itu. Na patoluhon amang dohot hamu inang, asa sude halak na mian di halongonan, angka na di dolok-dolok, didok di bagasan turpuk on, gabe olo nasida mangkasiholi patik ni Debata. I do didok di bagasan turpuk on. Na mangihut, ulahon ma i hamu angka na tarjou di bagasan hasintongan, kebenaran. Na parpudi sahali, hujou hamu di na laho mangulahon i saluhutna, iboto ho do, asa sude jolma na adong di portibi on umboto, Au ma Jahowa Debata. Hamu angka amang inang, boi do dohononmu tu gellengmi, au ma amongmu. Sai boto ho. Molo didok halak na asing ndang dao tubi sian bonana, itu nggak urusan saya. Alai au ma na pagodang-godang ho. Boi ho sahat tu Jerman, sahat ho tu Belanda, au ma amongmu. Kelebihan dan kekuranganku, itu adalah aku. Tapi saya sudah melakukan yang terbaik bagi dirimu. Alana gellengta i amang dohot hamu inang. Anak saya satu gitu. Gaya saya bicara itu pasti dia tiru. Sada do anakku baoa, alai diam-diam, yakin au, dipamanat imana do molo marjamita. Saya bagaimana begitu. Karena pos figur moral bagi diri dia adalah saya. Ditiru imana do au boha menyelesaikan masalah. Boha do bapakku menyelesaikan masalah di keluarga. Ditiru imana do au boha merancang ngolu tu jolo. Ditiru dia. Sadar atau tidak sadar saya ditiru dia. Alai tong do ditiru imana, tong do disurat imana aha? Kelemahanku. Parate-ate do bayo. Ndang sitiruon on. Inna imana do i. Amang dohot hamu inang. Songon i do maksud ni Debata Israel i mangida Tuhanna i. Ini Tuhan siapa ya? Ini Allah Yahweh siapa gitu? Kok aneh begitu? Kami kok dibuang di sini? Tapi Tuhan mengatakan, saya bukan karena benci. Saya tidak benci. Amang dohot hamu inang, molo tung pe songon na mardalan di angka dalan na gok suga hita nuaeng, Tuhan pakai itu menjadi alat bagi dirinya membuat engkau hebat. Bahkan semalam saya baca, aib yang terkadang ada dalam hidupmu itu bisa Tuhan buat menjadi sebuah hal yang membuat engkau hebat di hari yang akan datang. Bukan aib yang disengaja seperti itu. Ai na dihajar do bangso on. Tapi Tuhan mau ini bangsa akan menjadi hebat yang akan datang. Alani i amang dohot hamu inang, asa diboto ho, ayat piga tehe? Ayat 8. Bereng hamu amang ayat 8 i. Au do Jahowa. I ma goarhu. Didok imana muse do da. Boi do dohononmu tu gellengmuna i. Au do bapakmu. Si Robert Silaban. Nga tangkas. Tadalani ma. Tanunuti ma langkanta di taon 2026 on. Mardongan sude pangidoan di turpuk jamita na tinariashon di bagasan turpuk on. Sude hita natoras. Ingkon boi hita mandok, au ma amongmu. Goarhu on, na mendidik ho, na membentuk ho. Kau harus kenal saya. Kita juga seperti itu. Dalam semua proses perjalanan kehidupan kita masing-masing, kita harus mendengar, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Tuhan mengatakan pada hari ini, di dalam perjalanan kehidupan kita yang penuh dengan kerikil tajam, kita bisa mendengarkan, au ma Tuhanmu. Yahweh, Jahowa Debatam, sitompa langit dohot tano on, naung manjou ho, ramotanku do ho. Dan saya akan membawa kau kepada perubahan yang besar. Yang saya minta hanya apa? Kemauan, kerelaan. Selamat ma amang di amang Togatorop. 65 taon amang. I do peraturanna amang, anggo pangidoan nian, boi hamu 70 taon. Alai ma, diparar Tuhanta ma angka na uli na denggan. Tudos songon pardalanan ni si Jesaya na adong di turpuk on. Ndang tarturi-turihon ho i. Songon na nidokmi do nangkining, molo pensiun sian ulaon sekuler, itu biasa. Tapi pensiun pada hari ini dari hasintuaon, karena ini adalah mempersembahkan hati. Tidak selalu mempersembahkan tenaga. Mempersembahkan hati, mempersembahkan spiritualitas, mempersembahkan segala sesuatu yang ada pada diri kita. Kadang kita menangis, kadang jatuh. Tapi kita tahu hebat Tuhan memberikan semangat terhadap diri kita. Huboto tangkas amang dohot ho keluarga dison nga mangadopi operasi bypass jantung amang on. Tapi Tuhan masih memberi berkat yang hebat, luar biasa. Di agenda terakhir, dia masih bisa berdiri, memasuki dirinya menerima purna bakti masa pensiun. Amang dohot ho inang, keluarga na hinaholongan, ingot ma, ingkon ganjang umurmu dipasahat Debata. Sude hami nuaeng ruas ni huria na adong dison, paborhathon ho di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di jamita na uli naung pinasahatMi Tuhan. Las situtu rohanami, ala dibohali Ho hami. Ajari hami Tuhan mamutiki na arga sian turpuk jamita i, asa marhamubaon ngolunami di taon 2026 on. Pasupasu amanami na naeng manjalo pensiun purna bakti sian tongatonga ni huria. Parar ma pardalanan ni ngoluna, pangkobasionna, naung hinobasanna, saleleng dijou Ho ibana. Tangkas do Tuhan, diramoti, digomgom, dipasupasu Ho do ibana di ngoluna. Sahat ro di tu na boi manjalo masa pensiun di bagasan partingkian on. Alani i uduti ngolunami sude hami Tuhan ruas ni huriam na pungu marlas ni roha di bagasan partingkian on manjalo pambohalion sian hatam na uli na denggan na naeng singangolungonnami di taon 2026 on. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma elek sombanami tu Ho. Amen.